Bismillahirrahmanirrahim. Sayğılı Müslümanlar, aziz qardaşlarım! İşte bizler on bir ayıñ sultanı olan Ramazan ayımıza qavuşmaqtayıq. Bugün bizim qırımtatar müsülmanları içün bugün arfe künüdir. Bizler arfe künü Ramazan ayına giriş olaraq her er yıl yaptığımız kibi bütün ecdatlardan gelen bugün her kes Ramazana azırlıq girişini yapar, evlerinde tatlı, güzel qoqulı aşlar pişirirler, qomşularına dağıtırlar, bilmeyene de haber verirler, yarın Ramazan, yarın oruçlı olacaq, her kes oraza tutmasına diye böyle bir güzel bir adetimiz var. Bugün, inşallah, Allah nasip etse, bugün arfe künündeyik. Yarın Ramazanımızıñ ilk künüdir. Ramazan ayı bizler içün ve bütün musulman ümmeti içün eñ büyük olan, Allah'ıñ bizlere emiri olan 12 ayıñ içinde bir ayını oraza tutmaq içün farz, Allah'ıñ emridir. İşte bizler musulmanlar bu aya qavuşmaqtayıq, sevinç, quvanç, güzellikle o ay rahmet, mağfiret, bereket, af dilemek bizler içün büyük bir aydır. İnşallah, Ramazan ayımızda teravi namazlarımızı, oruçımızı tutacaq, ibadetlerimiz, Quranımız, namazlarımızı qılacaq ve Rabbimizden bizim af olmamız içün, günahlarımızıñ bağışlanması içün dua etecek, af soraycaq. Aziz müminler, Ramazan ayında aslında bütün ömür bat İslamiyet ve müsülman diyen kelime zaten ayırı bir kelimedir. Bizler qomşularımızdan, dostlarımızdan, aqrabalarımızdan darğın ve qırğın olanlar mutlaqa barışsınlar, bir-birlerini bağışlasınlar, af etsinler. Allah da bizleri ve hepimizi af eter, bağışlar, inşallah. İşte bizler Ramazan ayımızıñ girişine sevinç-quvançla bekledigimiz Ramazan ayı hepimize hayırlı mübarek olsun ve bayramda da inşallah körüşecek, bayram namazımızı qılacaq, bir-birimizi hayırlayacaq. Allah bizlere Ramazan ayımızda milletimize birlik-beraberlik, baht, sevinç, rahmet, bereket, hep ailemizde güzellikler olması içün ana Vetanımızda yaşamaq bizlere nasip eylesin, torunlarımızıñ torunlarına qadar ebediyen mutlaqa ana Vetanımızda tiklenecek, yaşayacaq, birlik-beraberlikte hepimiz bayramımızı qutlayacaq. Allah hepimizden razı olsun. Ramazana girişimiz hayırlı-mübarek olsun.